Azul d aḥmayan, azul fell-awen. Akka, aql-aɣ-id ad ntabeɛ akka ciṭiṭuḥ, amek i s-qqaren akkenni, les réseaux sociaux-agi, mais mačči aṭas. Mačči aṭas axaṭer tagnit. Tagnit yella akka tura, lxedma-agi, meḥsub i tebɛeɣ akka. Ila 10 alamma d 7, neɣ ila 11 alamma d 8 deg yiḍ. Allah aytmaten, ma sɛiɣ lweqt, rniɣ, ẓram akk sɛiɣ aydi. Atan uydi. Wwiɣ-t-id ɣef yiwet lḥaǧa kan, uydi-agi. Bibuc, bibuc. Ṭṣa, ṭṣa bibiṭ. Wwiɣ-t-id ɣef yiwet lḥaǧa. Xaṭer il paraît que lmalaykat ddawaren-t deg yexxamen. Nekkini bɣiɣ ad ffɣent lmalaykat deg uxxam-iw. Bɣiɣ ad ffɣent akk ddin n Ṛebbi lmalaykat-agi deg uxxam-iw. Ẓram acuɣer? Ur teẓrim ara. Axaṭer lmalaykat-agi d taɛrabin. Nekk ur bɣiɣ ara ad sɛuɣ taɛrabin deg uxxam-iw. Wwiɣ-d aqjun bac ad ssufɣeɣ lmalaykat deg uxxam-iw. Ulac ddin n Ṛebbi deg yemma-tsent akk ur ttqerribent ara s axxam-iw. Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-tsent de A à Z. Lmalaykat, lmalaika, lmalaika, ulac lmalaika. Yiwet i tayet gauche, ad tettmerkay seyyi'at. Yiwet i tayet droite, ad tettmerkay lḥasanat. Alors Ḥmed Aberkan deg wasmi d-yekker, ala d seyyi'at. Donc, s uqjun-agi-inu, s uqjun-agi-inu, qqaren-ak ma tewwiḍ-d aqjun s axxam-ik, ad ffɣent lmalaykat. A bibi, yya kan, aẓ-d kan ar dagi. Ah, ssufeɣ-iyi kan lmalaykat, ssufeɣ-iyi ddin n Ṛebbi deg yemma-tsent dagi, ur ttmerkayent seyyi'at, ur ttmerkayent lḥasanat. Ḥwaǧeɣ ara akk ddin n Ṛebbi deg yemma-tsent. Vive aydi-inu, vive aqjun-iw. Allez, couche-toi. Allez, vas-y, couche. Tfehmem acuɣer i d-wwiɣ aqjun? Wwiɣ-t-id ɣef laǧal taɛrabin ad ffɣent deg uxxam-iw. Amek ad tettmerkayemt seyyi'at, ad tettmerkayemt lḥasanat? Kunemti déjà d seyyi'at, d seyyi'at. Lmalaika. Acu lmalaika-agi? Nekkni neẓra d acu nesɛa. Nesɛa tiwkilin. U yerna ça existe ar ɣur-neɣ, ah? Tiwkilin existent. Ulac-itent di Leqran Lkarim. Tiwkilin nekkni nesɛa-tent. Et c'est vrai. Tiwkilin, cfiɣ nekkini même, lejdud-iw d imɣaren, ttaǧǧan-asent lmakla. Ttaǧǧan-asent lmakla daxel tḍebsit, u settent-tt. Tiwkilin. Acu ddin n Ṛebbi deg yemma-s lmalaika-agi? Ffɣemt-iyi akkinna! Ur tent-ḥwaǧeɣ ara nekkin. Eh ben, deg wasmi d-wwiɣ aydi-agi, ffɣent lmalaikat, thennaɣ. Même Ṛebbi, ulac les secrétaires, ad xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben. Ulac les secrétaires ara yemmarkin i tayet gauche. D'ailleurs, nekk ḥaca tayet gauche i yettmarkayen. Ulac akk la droite. Jamais xedmeɣ akk ayen yelhan i la droite akk. Ḥaca ayen n diri. Uccah i way. Yaxi ur ḍurreɣ yiwen, ḍurreɣ iman-iw. Ata. Axxam iqewqawen, hat. Axi ḍurreɣ iman-iw. Niqal lmalaykat zgant ɣef tayet-agi gauche. Rbaq, rbaq, kra ketbent. Stylo à feutre, l'encre, ssiɛqa, ayen, tiwriqin, les papiers, mi ḥusseɣ i tayet-iw ẓẓayet. Lbiru, xedment lbiru. Ad smerkayent. Aḥmed Aberkan, crab, crab. Aḥmed Aberkan, akala lḥimar. Aḥmed Aberkan, akala lpur. Aḥmed Aberkan, ẓriɣ xedment axeṣṣar deg-i. Ẓriɣ wwint-d l'ordinateur, wwint-d les bloc-notes, les registres. Ulac ayen ur d-wwint ara, sers-tt-id ad ttmerkayent. Armi teqreḥ tayet-iw gauche. Ah ya ddin Ṛebbi n yemma-tsent. Eh ben, wwiɣ-d aydi, wwiɣ-d aqjun-iw, Asmi d-wwiɣ aqjun-agi, ilaq ad d-tawim akk Leqbayel aqjun bac ad ffɣent lmalaykat. Il paraît que s uqjun tteffɣent akk lmalaykat. Tura wwiɣ-as-t-id amalinoir. Amalinoir-agi yewɛer. Ulac akk lmalaykat-agi lɛarabiyat. Ur ttmerkayent i tayet de gauche, ur ttmerkayent i tayet de droite. Xam iqewqawen. Kunwi d asteqraḥ a Leqbayel. Tettamnem s lxerṭi. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen, tagi ad tt-id-nernu, ad tt-id-nehḍer. Cfiɣ yiwwas, zegreɣ amejriw. Zegreɣ amejriw, teqqarem amejriw. Aman-nni isebken akken akk ččuren d iẓẓan, ččuren d ibeccan, uqmen akken ur leḥḥun ara, alors uɣalen akk d iberkanen. Zegreɣ-d amejriw-nni. Yemma yeffeɣ-itt leɛqel. Ad k-id-wten leǧnun. Ma agad Rebbi. Xelɛeɣ toute la nuit ttergigiɣ. Asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, walaɣ lɛibad xeddmen ɣef 12 n deg yiḍ, ɣef 1, ɣef 2, ɣef 3, alma d ṣṣbeḥ, daxel umejriw. Daxel les égouts. Nekni, amejriw ad k-id-wten leǧnun. Acu d leǧnun-agi yettɛican deg umejriw? Xam iqewqawen. Wellah ma tettneḥcamem a Leqbayel. Wellah ar truḥem akk deg-sent akk. Wellah ma yella wacu wen-d-yeqqimen akk. Sincèrement. Abla Rebbi Muḥemmed. Ar nettoyeɣ les égouts ɣef 11 neɣ ɣef 12 n deg yiḍ. I nettoyeɣ les égouts-inu nekk. Ulac-iten leǧnun dagi di Fransa. I tmurt taqbaylit kan i llan. Ulac-iten même di Lezzayer, ah. I Ɣilizan neɣ i Wehran. Llan kan di tmurt taqbaylit, leǧnun. Ay ajeḥniḍ. Eh oui. Yerna ad tezgreḍ amejriw, ad d-tiniḍ bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim. C'est-à-dire leǧwanen-agi d ccwaṭen. Cciṭan ad s-tiniḍ bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim, leǧnun-agi ad sen-tiniḍ bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim, wa ad ruḥen. Ba, ba, ba. Ccɣel ma ad d-ɛeḍseḍ, ad d-ɛeḍseḍ, ad d-tiniḍ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Mi ara ṣṣunin imeẓẓuɣen-ik, ahat lmut i k-id-yewwḍen. Ilaq ad d-tiniḍ ashhadu an la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Netta ma ṣṣunin imeẓẓuɣen-ik, hḍer-d ad ikkes uṣuni-nni. Ini-d aɣyul, azger, amcic, aqjun, Ḥmed Aberkan, aṣuni-nni ad ikkes. Nekni, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Lebɣi acu tekkes ara uṣuni-nni deg imeẓẓuɣen-ik. Nekni d asteqraḥ a Leqbayel. Truḥem akk deg-sent. Ad iɣad. Ma tesmireḍ akken afenǧal n lqahwa, ad k-tenɣel ciṭuḥ lqahwa. Ẓriḍ anwa, acuɣer i k-tenɣel lqahwa? D iruḥaniyen i k-ittabaɛen. Ah ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Ay asmi sliɣ taxsiṭ-agi, akka i ttergigiɣ. Ad smireɣ lqahwa, ad ttergigiɣ, ad tenɣel. Imi ẓriɣ belli d iruḥaniyen i d-ittabaɛen, ziɣ iruḥaniyen ḥemmlen lqahwa. Ugad yemmuten, ah. Ḥareq ddin Ṛebbi n yemma-twen. Lqahwa ur tesɛim ara, ur tessinem ara, jamais teswam-tt. Ay tebɛem nekkini tura ar Fransa mi ttesseɣ lqahwa. Ad senɣaleɣ lqahwa, ulac iruḥaniyen ur ttruḥun ara. Xam iqewqawen. Wellah ma tsetḥim, ma tesneḥcam a Leqbayel. Daɣen takit acu ssawḍen diɣen, tellement bɣan ad ɛerben, ad ɣren d inselmen, mi tesliḍ i ccix lǧameɛ yenna-d, Allahu Akbar, kečč d aɛrab, dɣa s-tiniḍ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, la ilaha illallah. Ayen, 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 d acu-t akka ccix-agi? D acu-t? D acu-t? La plupart deg-sen d ipidufil, d ipidiyen. Ad s-iniɣ la ilaha illallah, ma sleɣ i ṣṣut-is. Wellah ma tsetḥim, ma tesneḥcam a Leqbayel. La plupart deg-sen d imakaren, d ixeddaɛen. Ad s-iniɣ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. La plupart deg-sen ur ttneḥcamen ara, ur swin ara, ur sɛin ara un gramme n lqima, ur sɛin ara d laṣel. Allah ma tettneḥcamem a Leqbayel. Acu i yettuɣaḍ lḥal diɣen, zik-nni, di taddart, mi ara d-tɛeddiḍ zdat tmeqbert, ad sen-tiniḍ: "Ssalamu ɛlikum." Nɛeddi n Ṛebbi n yemma-twen. Imi d aqbayli i yemmuten, ula d Leqbayel akk i yessemḍalen dinna. Ayen as-iniɣ ssalamu ɛlikum, ar ur sen-qqareɣ ara azul fell-awen. D Leqbayel. Awah, mi ara d-tɛeddiḍ zdat tmeqbert, ad sen-tiniḍ ssalamu ɛlikum. Ay ajeḥniḍ, inɛeddi n Ṛebbi n yemma-twen a Leqbayel. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ah, tqeblem akk tigi. Ad d-ɛeddiɣ zdat tmeqbert, ad s-iniɣ azul fell-awen. Même tmeqbert-agi zedɣeɣ akka rrif-agi, zedɣeɣ akka d tameqbert, attan à 100 mètres ɣur-i, d Iṛumyen, mi ara ɛeddiɣ qqareɣ-asen azul fell-awen. Neɣ qqareɣ-asen iḥreq ddin yemma-kum, sale race pourriture, ad ɛeddiɣ. Jamais neṭqen-d, jamais nnan-iyi-d lḥaǧa. A nekni, skecmen-aɣ rrehba, skecmen-aɣ lxuf, skecmen-aɣ kullec. Ah, ya Leqbayel, inɛeddi n Ṛebbi-nwen a Leqbayel. Ah, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Yerna tesɛam laṣel, tesɛam adrim, tesɛam akal, tesɛam tamusni, tesɛam lmux, tesɛam iles, tesɛam ameẓẓuɣ d axeṣṣar, win akk i d axeṣṣar, tesɛam inzaren. Ad tesraḥayem iẓẓan mbaɛid. Axxam iqewqawen. Acu ken-ixuṣṣ? Ha? Qui va partir en enfer? Ad ruḥ ar yemma, kečč i d Ṛebbi. Kečč i d Ṛebbi, ad tdisidiḍ ma ad ruḥeɣ en enfer neɣ ala. Ad kečč ara ruḥen en enfer. Tettuḍ yemma-k, tettuḍ baba-k, tettuḍ laṣel-ik. Ay aɣyul. Ay yir zerriɛa. Ah, kečč ara ruḥen en enfer. Ah, tbeddleḍ laṣel-ik s tejɛal. Tbeddleḍ laṣel-ik. Tettuḍ yemma-k, baba-k, laṣel-ik, lejdud-ik. Axxam iqewqaw. Inɛeddi n Ṛebbi-nwen a Leqbayel. Ma kenwi d lɛibad. Dagi ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, ḥemmleɣ Iqbayliyen. Ḥemmleɣ ara rrexxas neɣ les faibles d'esprit. Wid yettamnen s cciṭan, neɣ s Muḥemmed, neɣ s taɛrabt. Tfehmeḍ? Widak iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-tsen. Dagi ara wen-d-iniɣ nekkini. Tanemmirt. Bye bye.